Ukuhamba umgama omde nokuphoswa zizifundo zakusasa iza kuba sesezolo kwaba bafundi. Nako nngwe I arrive late in school. Ke tsa go gae ka bo 7 then Haribo to 8 ke tsena mo sekolong. So I'm happy because I'm no longer gonna arrive late mo sekolong. Now I got the bike. I'm not going to miss any morning classes anymore. Zingaphaya kwekhulu elinamashumi ibhayisikili ezithe zanikezelwa kwesi sikolo kwilinge lokunceda abafundi abangenazo izithuthi zokubasa esikolweni. These children are the most neediest because they travel less than 5 kilometers to school, which actually in terms of the scholar transport, they do not qualify. And therefore, that is why we're bringing the bicycles to them so that they can be able to have less time walking to school and arrive at school while they're still very refreshed, because many of them, they arrive at school very tired. Usekela mphathiswa ukwagqibhe kabukhali isenzo sokudlwengulwa komfundi oneminyaka eli-13 ubudala nothe wahlaselwa ngethuba ebuya esikolweni kwisikolo saseMoretele ngenxa yokungabikho kwezithuthi ezithutha abafundi. These are some of the challenges that we are experiencing. In one province where I was delivering the bicycle, the respondent, who was a learner, said that we travel in the bushes as we come into school, and at least now it will lessen that challenge of being abused. Ukanti eliphulo kulindeleke ukuba lifikelele nakwabanye abafundi abahamba imigama emide ngeenyawo xa besiya esikolweni kulo lonke eli.